Episode 9 hi Ned Stark a akipan in ahi. Songkul a akihenna a chun avel in Lord Varys chun agavil kit in ahi. Varys chun Sansa in apa hinkho huhdohna dia Joffrey koma atao chungchang ho agaseipeh in ahi. Ned Stark vang chun achanu mi anga kineosah tah a akun lele di chu adei hih beh in ahi. Varys in, "Chiti chu nadei louva le, Joffrey hi kalengpa ahi ti kisan jengin," atin. Ned in, "Hitia kachanu mi anga adilsuh pehna chu, nang jong hiche courtroom a chu midang ho jouse banga nanui jeng ham?" atile, Varys in, "Nagel khel e. Kaneo laiya actor ho toh Essos langa kakholjin lai uva kona kajildoh khat chu, mihem jouse hin ahinkho sunga role khat anei sohkei ahi. Hiche chu ahinkho lhungkeiya achepi jing ahi. Kei kin chu ahile thu hin pole ho lengpa koma hetsah, ahilouva le lhut ding ahibouve. Hiche chun nang thina ding kadei tina ahipoi," atin ahi. "Nachapa Robb chu nang huhdohna dia galsat din akigonge," atipeh le, Ned vang chun atahsan lou jeh in, "Robb chu chapang ahi nalai bouve," tin adonbut in ahi. Varys in jong, "Hitia thilsoh di nadei louva le, Cersei maiya kunin lang Joffrey chu nalengpan kisan jengin, chutile Cersei in nahoidam ding, nahinkho kila louva Wall langa nakisol di ahi," tia ahil le, Ned in jong, "Nasei ma bangin mihem jousen leiset chunga ama ama role cheh anei a, hiche chu achepi ma bangin, kaneo a patna galsat sepai lah ngana hung khanglen kahin, thi di dan hi phat masa lai peh a kana kijil ahitai," atin ahi. "Ahile, nachanu hinkho dila, chevang nang dinga mantam hilou ham?" atin Varys chun songkul a pat chun adalha tai. Tuhin Twins langa ana cheu hite a. Twins hi Westeros a gamkai khat ahi. Twins kiti nalo pen chu ahile, hilai muna hi tower ni kibang chet aum jeh a ahin, hiche leibul noiya hi Trident lhaiya ahi. Trident tina chu vadung thum kisuhtona mun ahin, lhai phei peh uva twipi ti chu Narrow Sea a longlut ahi. Westeros continent sunga hiche vadung hi sao pen ahi. Hiche lei hi akal lhah u ngai teitei ahi. Galsatna dinga chun a. Hilai mun hi Lord Walder Frey in a control ahin, koitabang hiche lei jotpa di nom hon ama koma hi permission akilah jiu ahi. Ama hi ahi chu Tully te bannerman ahin, ahivanga inpi ahilouva le insung dang ho henga jong adei phat phat le akitahna ape jin ahi. Hiche ho chungchang hi asei uvin ahi. Catelyn in Robb koma, "Ama iha kineppi lou u chu eiho dinga apha ahi jenge," atin ahi. Veleu chun hilai muna pat Raven hung kilhadoh tapou chu gal khat langa akap lih jiuvin ahi. Amaho gel chu Lannister hon akigotnau neocha beh jong ahetdoh diu chu adeilou u ahi. Lord Frey hin thu thot khante ti ahi, ginmo chun a. Robb in, "Kei gache inge," atile Catelyn chun, "Hithei ponte, nang nache a le nahin mat den diu, nahen den diu ahi jenge. Hijeh chun kei joh gache inge, ima eilo ponte, kaneo laiya patna eihin het ahitai," atin, ama Lord Frey koma permission thum din akalsong tan ahi. Agalut lut in Lord Frey in jong, Tully hon Frey ho amu neo dan thu ho asei toh kilhonin, "Napa kajineina kin a ahung pang poi," atile Catelyn jong akiphalam in, "Dammo hi chu o," atile Frey in, "Hiche masang pa a jong ahung pon, amasang jep pa a jong ahung poi. Nanghon apum dei a chu nei deilou ahi jenge ti kahe nai e," atin ahi. Catelyn in jong, "Kachapan Twins lampi hi ajot pa nom e, Trident lampi hi honpeh in," atile Walder in, "Kei um le umlou bon holiday tilou u chun, ken jong nangho kikah kinah kibouna holiday kati poi," atin ahi. "Kahonpeh a le ipi kaphatchompi ding ham?" atile Catelyn in jong, Lord Walder Frey toh akinoptona lhon asei lhonin, hiti chun ahung kile langin Robb koma aseipeh tan ahi. Akinoptonau chu Lord Frey in lei lampi akot ahonpeh diu, Robb in alamlhah ding, hiche ho khel a chu Robb in Walder Frey achanu te khat akichenpi ding, chule Arya jong ahung khanlet teng Walder Frey chapa te khat in akichenpi ding ti ahi. Chuphat na chun Robb in jong kichenpi nange, kanom e, ajeh chu hiche tailou eiho dinga lampi dang umlou ahitai, ti asei le, akoma Theon Greyjoy chun anuisat lele in ahi. Amani hi ahi chu aneo lai lhon a pat hung khanglen khom to peh ahin. Robb chu Lord title kai ta jongle Theon dinga aloi tabang bang ahin, ahi tia pat na hitia hi kidai to peh ji lhon ahi a. Tun Wall langa Night's Watch Lord Commander Jeor Mormont in achemjam mantam tah chu Jon Snow koma apedoh in ahi. Amin hi Longclaw akitin, atuna, ahilouleh amatna masa a chu Bear ti chu vompi kipana ahin, kakhelpeh tai Wolf in atin ahi. Vompi kikoina lo chu ahile Mormont te insung sigil ti chu akihetnau ahi e. Jon in jong aven, chipi hi Valyrian steel ahin, ken kilah jou ponge, atile Commander pan, Mormonts insung hon kum ajaja a hung kipeson to peh ahitai. Kapan ana choiyin, ama masanga apan ana choi peh ahi e. Ahi chu kachapa Jorah in achoi didol tah ahi a, ahin aman insunga jum le maimona ahin polut e. Ahin Westeros a kon ajamdoh masangin chuvang hi adalha nai. Nang toh na uicha ana umlou hile chun hilai a hi kadin lou ding ahitai, atipeh in ahi. Hiche kapeh mana nang toh Alliser Thorne kikah kalunglhai, kanoppeh nahi deh poi, atile Jon in, ngaidam kakithum ding ahi akoma, atile Commander pan angai poi. Ama chu King's Landing a kasol tai. Khatvei a akhut nasat lhah peh Whites, hiche khut chu Joffrey anga agavetsah din. Hiche tobang jong aum uve. Vetsui, vetlhah angai e, ti lunggel anei khou jongle, atin ahi. Hiche jouvin Jon in jong chemjam chu kipah thanom tah in akichoiyin aloi ho kom agachen ahile, aloiten jong akipapi lheh jengun ahi. Ahin langkhat a Sam vang chu ana lhathi deh jengin Jon ahenga agachen ahile, Sam in Maester Aemon henga lekhathot khat ahongin, Robb chun Lannister te kigalsatpi din akigongdoh tai, akiti e, atipeh le Jon in jong, kache angai e, bastard hijongleng Robb chu kasohpi ahi e, kagapan hu angai e, atin ahi. Chujouva hin Jon chu Maester Aemon koma din akikouvin, Aemon in jong minput le mopohna ti chu honor and duty, hiche ho chungchang ahilin ahi. Aemon in mi jousen a duty asuhbulhit ji nai, ajui abei phat teng. Ahin duty toh honor kikah ahi teng, hoiche pen lhen ding ham, hahsa ji ahi e, atin ahi. Napa Ned Stark chu jathei lom tah, vetjui thei tah mi ahin, ijemtin angailut alungset ho ahuhdoh ding ham, ahilouleh amopohna akin ho joh akilhen ding ham ti dinmun ho ahung hi phat le, hoiche pen alheng dem, tin Jon chu adongin ahile, Jon in jong, kapan a itin thudih in na atong jinge, atin ahi. Aemon in jong, napa vang mi asang ajal a khat ahi. Ahin mi jouse ama tobang ahipoi, atin ahi. Mihem chu alhahsamna umtei ji ahi, tin aseiyin ahi. Jon in, hilai muna pat pot ding kati chu Sam in naseipeh hitante kahe e, atile Aemon in, ichan geiya nalung atoh khah ding ham kahethem nai. Kei jong kasopipa chapa chule atute neocha cha ho thu imacha paosah man louva athagam sitset uva chu ken jong hitobang ma a hi eina toh khah ahi. Kei vang vang chu kamit jong khomu talou, kilhasam ta, ima upai himhim kanei lou, ahin kalunga aphu lah ding ti kagelin ahi. Kasopipa chapa that ho chunga hilaiya pat pot dinga, ahin ken hilai mun hi kalhengin ahi, kamopohna jui jing dinga, atin ahi. Aemon Targaryen nahi ham, tin Jon Snow jong chun ahin hedoh tan ahi. Aemon Targaryen hin lengtouna mun ngaisah louva Night's Watch a ana jao ahi e. Maester a apan nom jeh a, hijeh a chu Aegon Targaryen ti chu anaopa chu lengtouna ana changa, abana achapa Aerys Targaryen, tua eihon Mad King iti jing pau hina, Daenerys apa chu a. Ama chun apoh kit ahi, atin ahi. Ahin ken vang ima seiponge, nache ding ham, ahilouleh hilaiya hi na duty ho najui ding ham ti nangin nakilhen angaiye, atin adalha tai. Tuhin Nerosi kiti chu twipi gal lama Daenerys le Khal Drogo chu lam ajot uvin ahi. Veleu chun Drogo chu aha dammo lheh jeng tan, akisuhkhahna maha jong akhoh cheh cheh jeng tan. Hiche jeh hin alalpi lheh tan, asakol chunga pat in akitang lha tan, chea a bodyguard a rider pa in, Drogo hi khal hi jouna anei tapon, ajeh chu asakol jeng jong atou jou tapoi, atin ahi. Ahi chu Dothraki ho hin thahatna hi athupi sah uvin ahi. Amaho chepi khat chu, nalhahsam a nasakol kisan natou jou louva le khal khat hina ding right nanei lou ahi o. Chuho hi aseiyin ahi. Daenerys in jong, ama hi themkhat dammo a ahi bouve, kichol di themkhat angaichat ahi bouvin, chomkhat jou le hung phatante, atin, cheuvin lang Mirri Maz Duur chu gakou uvin, atin ahi. Ina geldoh uva le, aseinu hi mi sudam jou, mi kajen jouve, tinu chu ahi o. Daenerys koma, nathupeh bol jou ponge, atin ahi. Daenerys in jong, najui louva le Khal Drogo in ahin hetdoh thotho ding ahi, kathu nanun lou hi, atipeh in ahi. Lannister te camp langa Tywin Lannister le aloi ho akichol tokop uva breakfast abol un, Tyrion Lannister jong ahung toulut in, ajan hi a, a party ho loi, tribesmen ho akikah uva, akidel nauva, mi khat kitha chungchang ho aseiyin ahile, Tywin Lannister in, nasepai ho lah a discipline umlouva kinah kibouna aum a le, a commander pau mitmo jeh ahi, tina chu nang mitmo jeh ahi, atin ahi. Tyrion koma, gal sat ding teng nang le naloi hon namakai diu ahi, atile Tyrion in, chubanga kathi ding nadei a le, gal sat ding ipi lhen ngai ham, lampi dang khat a neithisah jeng tangem, kagil jong akel tapoi, atin mood off tah in apotdoh tan ahi. Chea a tent langa agalut le Bronn chu akijoh ho Shae kiti numei khat toh ana umkhom in, Bronn koma gal sat teng amakai diu jong chu aseipeh paipai in ahi. Hitichun Daenerys ho jong lampi dang aumlou phat chun hilai mun a chun camp asauvin aum tauvin ahi. Daenerys in Khal Drogo chu aumpi in, Drogo jong athina ding agamlha tapon ahi. Jorah jong tent sunga agalut in, ijamdoh lhon angaitai, ajeh chu Khal Drogo hi thi ding chalem a um ahitai, tujan le ama phat hi kichai ding ahitai, atin ahi. Ahin Daenerys chun, ama thita jongle ipi dinga ijam lhon ding ham, ken nao kavop in khonung le kahin nei phat le khal hiding ahi, atile Jorah in, hilai hi Westeros ahipoi Khaleesi, lengpa cha chu leng ahiji poi, hilai a hi athahat ahangsan khat chu leng hiji ahi. Ama thi nung teng a riders ho kikah kivetlhahna um ding, ahat hat chu khal hiding ahi, atipeh in ahi. Chomkhat jouvin a rider pa Qotho toh Mirri Maz Duur ahung lut lhon in, Qotho in, Khal Drogo hitia ati hi, hiche doi bolnu jeh a ti ahi, atile Daenerys in jong, neidalha lhon in, atin ahi. Qotho chun Mirri Maz Duur chu alho in ahile, Daenerys in, imacha lo thei ponate hichenu hi, atile Qotho in jong, Khal Drogo thi nung teng nachunga ima kalo louna din navang kisan mai in, imacha nahilou ding ahitai, you will be nothing, tin ahouvin ahile, Daenerys in jong, kei a itin imacha kahi khapoi, dragon thisan gui kahi, atile Qotho in, dragon ho athinau masang khang peh ahitai Khaleesi, atin ahi. Qotho apot jouvin Daenerys in Jorah koma, tujan nagalvon naki-ahdoh angaitai, ati toh kilhonin amapan jong anomin apotdoh kit tan ahi. Mirri Maz Duur in jong ama damdoh jouna ding lampi khatcha aum tapoi, thina toh akinai mong mong tai, atile Daenerys in, ipi ham khat vang um tei ding ahi, doi a nabol ding hijongle, atin. Mirri Maz Duur in jong, henge, khatseh vang aume, ahin hiche vang hi thi joh aphai, atin. Daenerys in jong, nadamdohsah poupou a le jalenna kapeh ding, kakitepna ahi, sana, ipi hijongle, atile khatnun, thina bouvin aman apeh thei ahi, atile Daenerys in akigelin, kei hinkho ong, atile khatnun jong akigelin, Drogo asakol, atin, ahin kailut un black magic pat ding atitan. Abol sunga koimacha tent sunga alut lou ding aseiyin, hui ho asamin, asakol lol chu a-at in Drogo chunga athisan achuhsah in ahi. Hitichun Daenerys jong ahung pot tan, pam langa Jorah jong agalvon a ready san ana kivondoh tan ahi. Qotho chun black magic kibol chu ajah phat in ahin dalphai in Daenerys chu asondoh in tent sunga agalut got le Jorah chun akhamin hitichun ahung kidal lhon tan ahi. Hitichun Jorah in ajouvin Qotho chu athatdoh tan ahi. Daenerys chu tola alhuh jeh chun anaovop alalpi lheh tan. Gaosap chang ahi tia koiman adonlou phat chun Jorah in tent sunga black magic kibol pet chun Daenerys chu adomlut tan ahi. Tyrion, Bronn chule Shae athum uvin atoukhom un phat chesa ahinkho ho asei un ahi. Tyrion in jong ahinkho a alhasetna pen khat asei tan ahi. Kum 16 ho lah ahi a chu Tysha kiti numei khat ana lungset in ahi. Aumdan chu Tysha chu midang hon asuhset got pet uva, Tyrion in agahuhdoh a, hung kingaikha lhon a, kicheng lhon dan ahi. Phat chomkhat chu hinkho kipah tah in amangkhom lhon in, ahin amani agompa Septon, GOT a houlanga kimangcha, eihon kin inei tengu minister a iman jiu ho tobang khu ahi. Pasal chu Septon kiti a, numei chu Septa kiti ahi. Hichepa chun thu jouse Tywin agaseidoh peh. Chea hin Tyrion chun Tysha chu akijoh ho ahi chu ahin hedoh in, aumdan chu amani kisuhto ding dan chu Jaime in plan ana sepsoh kei dan ahi. Tyrion hi mi kitah, jathei tah, kijoh numei ho koma jong che jilou, hiti tobanga numei chunga khanset bollou mi khat chu ahi. Jaime chun Tyrion chu hichenu chun alungset e ti ahetsah nom ahi a, Tyrion in hichan geiya akichenpi lomlom ding chu ana ginchat lou dan ahi. Tywin in jong asepai ho chun hichenu chu asuhsetsah in, Tyrion jong hiche muna chun apuiyun, asepai ho khutna sana apen, chenu chu apehsah jiuvin ahi. Tysha khutna sana apeh u atam dan chu choi jou talouvin tola akhehsah liu tan ahi. Tyrion hinkho thusim hichan gei hin ana um khante ti koiman jong ana tahsan pon ahi. Tuhin aman lungset kingai kiti ho tahsan kit taponge atin ahi. Ajing jingkah ahung khah le gal chu ana kipan tan ahi. Akigongdoh in aloi ho koma achen, suhthouna, tilkhouna aganei in, khat hon jong, "Half man, half man," tin asamun, mipin malam ano un, ahung lhai un ahile, nuijat umdan chu kaden, sehchapi choi khat in alhai phei nauva, amaichang tah ajep khah peh in, khohelouvin tola akitang lhu tan ahi. Galsatna kon dipa chu hiti bep seu. Kho ahin hetna amit ahin hadoh le gal chu ana kisat chai tan ahi. "Ijo u hinam?" tin adongin ahile, Bronn chun, "Ijo lou uva le nana hin lou ding ahi je," atin ahi. Tywin ahung phei in Robb Stark sepai 2000 bouvin attack ahung bol uve atin ahi. Ahile sepai atamjo ho chun hoilang attack abol u ham ihet nalou diu ong na. Jaime le asepai hon Riverrun alah u chu Robb hin lungthim neitah a na atoh ahi o, ngol lou ahi. Sepai 2000 bou asol a, chutoh lhona asepai pumpi toh kitho a attack kahung bol diu ahi tia jong thu athot kit. Lannister te scout pa koma chun a. Tywin jong galsatna dinga asepai ho toh hoitah a kigot jing lai uva, Robb in langkhat a Jaime le asepai ho attack abol a, amat paipai u. Chea hin Theon chun, "Tu mama in Jaime chu thatdoh tan," atile Robb chu anom pon. "Athi sanga ahin jo hi eiho dinga chance hoi ding ahi," atin. Catelyn in Jaime koma, "Kajipa le kachate neile peh in," atile Jaime chun Robb lheplhah ding lunggel ngaiton. "Gal isat uva panna beiya mi tampi thi sanga eini bou kivetlhah a, ajou jou chu gal jou ihisah a ipi ti ham?" atile Robb jong chu ngol deh lou hian a, "Nathusei la ponge, nang thua ibol a le nangin najo ding ahi," atipeh in ahi. Asepai ho koma, "Gal neokhat jo mana gal jouse joupa akihipoi. Kapa le kanaote ihuhdoh tauvem? Anoiya eikunsah nom hoa kona north lang hi chamlhatna imu tauvem? Gal kichaina di agamlha lheh nalaiye, atin ahi. Arya chu inkah invel dunga hitichun neh ding an holin alhai lele jeng tan ahi. Nehthei johpa koma, jan hi langa nehthei alui ho nakoi nalai le neipe o, tin agilkel val phat chun ataovin ahile, dah loule pung kivogin ajah in miho chun mun thakhat lang adal phei u chu amun. Chapang alhai khat chu adong pan ahile, Hand of the King, lengpa right hand chu Sept of Baelor, Game of Thrones a hou, Faith of Seven te dinga a center u, kichenna, thi vuilimna kin ho kimanna mun lentah khat ahi e. Chea hin ahin pui uve, atipeh in ahi. Arya jong alhai phei in Baelor statue panga abeh in, apa Ned Stark chu stage langa ahin pui u chu agalmu tan ahi. Cersei, Joffrey chule Sansa jong adingun ahi. Ned Stark jong ahin puidoh doh un, mipi jousen, "Mijoupa, mijoupa," tia asap jahjah jeng u chu amun. "Mijoupa ahi, gotna sangtah peuvin," tin apeng jahjah jeng un ahi. Akihei lele le statue panga Arya akisel chu amun, chuphat chun apui phei nauva Night's Watch Yoren koma, "Baelor," atin. Ina geldoh diu chu episode masa lang peh hoa Ned Stark koma hungpa Tyrion toh hung kilhonpa chu ahi e. Ned Stark jong akaltou tan, achanu hil bangin abol lou ho jouse, achunga akingohna ho jouse akisan tan ahi. "Robert chunga kakitepna kasukeh in, Joffrey leng hina kachu e," tia asei phat chun, Maester Pycelle in abolkhel ho akisan tan, "Tua hi lengpa Joffrey thutan lhah chu chepi di ahitai," atile, chipetna Joffrey kipa dan dan hi kibeng beng le nati jeng diu ahi. Mipin ama avah choi uva a-ao lah lah u chu athanom lheh in. "Kanun vang Ned Stark hi Wall langa kisol hen lang, a title anei agou jouse lahpeh a. Ahin Sansa in apa dinga khankho katu di adei in. Ahin hiche ho jouse hi numei lungneo jeh a kon ngen ahin. Kei leng kahi sunga vang mijou, miphalou ho jouse atatoh uva lhingsetna gotna kipe ding ahi," ati toh kilhonin Royal Executioner Sir Ilyn Payne koma aluchang nin choipeh in atitan ahi. Langkhat a Arya chu a needle akisadoh in stage lang adal tan ahi. Chunglanga ding ho loi toh kidal dinga na, aha di dan dan chu na, namitmu changa napa lol kitan lha di chu pohna chu um lheh jeng e o. Ahin Yoren chun atingin amanin stage lang navet theilou hel di hi atin Arya chu atuhchah khen ahi. Anjo le mun danga jamdoh khante tia na. Sir Ilyn Payne ahung kigongin achemjam asatdoh in. Chea namu diu chu, Sansa jong chu thi pengin apeng jeng tan ahi, angahna diuvin. Hitichun Ned Stark chu alol asat tanpeh tan ahi. Hei ha, i hero pau athi tai na. Season 1 kichai masanga amo thi jeng vang. Aban season ho chi sanga hi interesting cheh cheh kit ding. Chi hi ima hilou lai ahi o. अभी तो शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है दोस्तों। खुदा हाफिज़।